Kapal Nabi Nuh bukan kapal biasa. Kapal ini dibangun atas perintah Allah dengan ukuran sangat besar dan memiliki 3 tingkat. Tingkat bawah untuk semua hewan yang ikut naik, tingkat tengah untuk manusia yang beriman, tingkat atas untuk burung-burung dan ventilasi udara. Hujan turun begitu deras, air meluap dari bumi, tapi kapal ini tetap kokoh menghadapi badai. Menurut kalian, seperti apa bentuk kapal Nabi Nuh? Tulis di komentar.